Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь, вейксэце урокось. Существительноесь аволь невтемачинь полавтнемасо, лативесь. Вейкень числасо. Кудов, ков, пирев, ков, утомов, ков, вирев, ков, кардазов, ков, ошов, ков. Ламонь числасо арасть формат. Невтемга, кудов, атясь капшась кудов, пирев. Тейтересь якась васоло пирев. Масторов, войнадо мейле аламот велявтсть чачома масторов. Велев, велев тон пачкодить ансяк веть. Ошов. Лелям тусь эрямо ошов. Таркав. Алашась ускизе цёранть экше таркав. Кудыкелев. Цёрась мадсь кудыкелев. Утомов. Ули-паронть кекшизь утомов. Латков. Латков валгомсто эйкакшось пупордясь ды прась. Ушов. Ушов лисемстэ цёрась палызе тейтеренть. Существительноесь лативсэ. Тарка. Атясь пурнась вирев. Бажамо. Монень эряви понгомс институтов. Субъект. Ушов ёртазесь а муеви. Объект. Умаресь прась масторов. Обстоятельства. Пильгтне сынсь кандымизь кудов. Тувтал. Московов туемадо сынь кортасть исяк. Кавксоце уроксонть тыненк эрявсь ютавтомс рузонь кельс Ломанесь сон эрий валрисьменть. Ломанесь сон эрий, человек он состоятельный, богатый, живучий. А ней од кармавтома. Кода карми улеме генитивсэ теле существительноесь. Вастомазонок.